Chapter 318, A Patron. บทที่318ผู้อุปถัมภ์ I entered the Adventurers Guild along with Fair, Sway, and Dorichan. ฉันเข้ากิจนั่นนักผจญภัยพร้อมกับแฟสเวลและดอเด็กออ่างราชาญ The staff who spotted me stood up and quickly rushed off. พนักงานที่เห็นฉันยืนขึ้นและรีบออกไป Not long after that, Guildmaster Willem San appeared. หลังจากนั้นไม่นาน Guildmaster William Sam ก็ปรากฏตัวขึ้น Oh, wasn't the delivery scheduled for tomorrow? กำหนดส่งพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ Or have you come to collect a mission request? หรือคุณมาเพื่อรับคำขอภารกิจ No, nothing like that. ไม่มีอะไรแบบนั้น I just needed to purchase something. ฉันแค่ต้องการซื้อของบางอย่าง I see, well come on up then. ฉันเห็นงั้นขึ้นมาเลย Let's talk on the second floor. ไปคุยกันที่ชั้น2 So we headed towards the Guildmaster's room on the second floor. ดังนั้นเราจึงมุ่งหน้าไปยังห้องกิลด์แมสเตอร์บนชั้น2 And that's why I bought a house in this city. และนั่นคือเหตุผลที่ฉันซื้อบ้านในเมืองนี้ Somehow, I ended up telling the Guildmaster the whole story of me getting a house, slaves to maintain said house, combat-able slaves to defend the house because some company with a bad reputation is watching Lambert San, and my connection with Lambert San. ยังไงก็ตามฉันลงเอยด้วยการบอกหัวหน้ากิละถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันได้รับบ้านทาสในการดูแลบ้านทาสที่สามารถต่อสู้ในบ้านเพื่อปกป้องบ้านได้เพราะบางบริษัทที่มีชื่อเสียงไม่ดีกำลังจับตาดูแลมเบิร์ตแซนและความสัมพันธ์ของฉันกับแลมเบิร์ตแซม Yesiases. I see. ค่ะ I see. ค่ะ Well done. In short, we have an Daddy. S ranker living in our city now. มั่นใจได้ในบ้านเมืองของเราแล้ว S ranker living in our city now. ด้วยความเครียดแค้นที่อาศัยอยู่ในเมืองของเราเวลานี้ Wait, aren't you a little too excited? เดี๋ยวก่อนคุณไม่ตื่นเต้นเกินไปหน่อยเหรอ Guildmaster, I did buy a house, but I probably won't be settling down just yet. กิลด์มาสเตอร์ฉันซื้อบ้านแล้วแต่ฉันอาจจะยังไม่ลงหลักปักฐาน What are you saying? Didn't you buy a house and slaves to maintain and defend it too? คุณไม่ได้ซื้อบ้านด้วยเหรอ Well, yes, but that. ใช่แต่นั่นแหละ As an adventurer, it's a given that you'll be traveling often, but you do plan to come back from time to time, right? ในฐานะนักผจญภัยคุณจะต้องเดินทางบ่อยๆแต่คุณก็วางแผนที่จะกลับมาเป็นครั้งคราวใช่ไหม That's basically the reason why I bought the house. นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันซื้อบ้าน In short, you've decided to set up your base in this city, yes? ในระยะสั้นคุณได้ตัดสินใจที่จะตั้งอยู่ฐานของคุณในเมืองนี้ใช่ไหม Regardless, having an S ranker settling down in my city increases our prestige. ไม่ว่าการมีระดับเวสหรือการลงหลักปักฐานในเมืองของฉันจะเพิ่มศักดิ์ศรีของเรา This is very excellent. Very excellent สิ่งนี้ indeed. ยอดเยี่ยมมาก Well, this seemed to mean a lot to the Guildmaster. นี่ดูเหมือนจะมีความหมายมากสำหรับ Guildmaster I'm not entirely sure what's going on, but this should be a good thing for me, right? ฉันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันใช่ไหม At the very least, it should be much easier for me to make requests. อย่างน้อยที่สุดมันควรจะง่ายกว่ามากสำหรับฉันในการร้องขอ Ahem, to continue with our talk just now.
แฮมอเพื่อดำเนินการต่อจากการพูดคุยของเราในตอนนี้ I'd appreciate it if my slaves could find sanctuary with the Adventurers Guild should anything happen. ฉันจะขอบคุณมากถ้าทาสของฉันสามารถหาที่หลบภัยกับกิจนั่นนักผจญภัยได้หากมีอะไรเกิดขึ้น I might have asked Lambert Sand to shelter my people, but having multiple options is not a bad idea. ฉันอาจขอให้แลมเบิร์ตแซนให้ที่พักพิงแก่ผู้คนของฉันแต่การมีทางเลือกหลายทางก็ไม่ใช่ความคิดที่ดี That's no problem. นั่นไม่ใช่ปัญหา Still, I gotta say, you've gotten yourself into quite a troublesome little situation, yeah. ถึงกระนั้นฉันต้องบอกว่าคุณเข้าสู่สถานการณ์เล็กน้อยที่ค่อนข้างลำบาก ใช่ Turns out the guild master also seems to know about the Stars Company. ปรากฏว่าหัวหน้ากีฬาดูเหมือนจะรู้เรื่องบริษัทดวงดาวด้วย I heard that Baron Culverts is the one backing them. ฉันได้ยินมาว่าเบรน คาร์เวสเป็นคนที่สนับสนุนพวกเขา That's why they are so daring. นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขากล้าหาญมาก He's a sly one and so are the people in the company, which is why it's been difficult to catch their tails. เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์และคนในบริษัทก็เช่นกัน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงยากที่จะจับหางพวกเขา Is the matter that serious? เรื่องมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ A low-ranking noble is still a noble. ขุนนางชั้นต่ำก็ยังเป็นขุนนาง Without definite evidence, even the royal palace have a hard time dealing with them. หากไม่มีหลักฐานแน่ชัดแม้แต่ในวังหลวงก็ยังจัดการกับพวกมันได้ยาก I must say, it's the lower-class nobles that are the worse. 3. ต้องบอกว่าเป็นขุนนางชั้นล่างที่ไร้กาจที่สุด 3. Said Guild Master Willem. Moreover, UILEMATER วิลเลมกล่าว I should let you know that although your special status had been made known to every noble, I heard that a lot of the lower-class nobles did not take the information seriously. สถานะพิเศษได้รับการเปิดเผยต่อขุนนางทุกคนข้าได้ยินมาว่าพวกขุนนางชั้นล่างจำนวนมากไม่ได้สนใจข้อมูลอย่างจริงจัง Hi, isn't this too troublesome? และไม่ใช่เหรอ Exactly, it's quite frustrating since some of the more boastful and arrogant nobles are actually the ones closest to the commoner class, the guild master sighed. อย่างแน่นอนมันค่อนข้างน่าผิดหวังเรื่องจากขุนนางที่โอ้อวดและหญิงยโสบางคนกลับเป็นคนที่ใกล้ชิดกับชนชั้นสามัญมากที่สุด These lower-class nobles are just too low-class. ขุนนางชั้นล่างเหล่านี้เป็นเพียงชนชั้นต่ำเกินไป They don't really care about commoners in general, they're just พวกเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องสามัญชนโดยทั่วไปพวกเขาเป็นเพียง they're just more concerned about making money and raising their own status somehow. กังวลเกี่ยวกับการหาเงินและยกระดับสถานะของตนเองมากขึ้น Then, this Stars Company. แล้วบริษัทดารานี้ As I said, when money and nobility are involved, things become more difficult. อย่างที่ฉันพูดไปเมื่อเงินและขุนนางเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรๆก็ยากขึ้น In short, even if my place is attacked, neither Baron Culverts nor the Stars Company will be punished so long as there is no concrete evidence. ในระยะสั้นแม้ว่าสถานที่ของฉันจะถูกโจมตีท่อระบายน้ำที่แห้งแล้งหรือกลุ่มดาวจะไม่ถูกลงโทษตราบเท่าที่ไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม Well, that's the gist of it. นั่นคือส่วนสำคัญของมัน What if I hire people for a mission? ถ้าฉันจ้างคนมาทำภารกิจล่ะ Even if you do hire people for a job, people won't take up requests against a noble-backed business like Stars Company.
แม้ว่าคุณจะจ้างคนมาทำงานคนก็จะไม่รับคำขอจากธุรกิจที่ได้รับการสนับสนุนอย่างสูงส่งเช่น Stores Company What the heck, am I just going to have to sit and wait to be attacked? 5. ฉันจะต้องนั่งรอให้ถูกโจมตีหรือไม่ Well, the best thing to do is avoid getting attacked in the first place. สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีตั้งแต่แรก One way to do this is to get a ใช่ backer or a patron that neither Baron Culvert's nor the Stars Company would dare go against. วิธีหนึ่งที่จะทำหรือเป็นผู้อุปถัมภ์ที่ทั้งมันและบริษัท Stores จะกล้าเผชิญหน้า Is that the only way? นั่นเป็นวิธีเดียวเหรอ Speaking of which, isn't Lambert under Count Langridge's patronage? แลมเบิร์ตอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของนักภาษาไม่ใช่หรือ According to Lambert San, that's the reason why they have been able to operate their soap and shampoo business normally without being troubled by those people from the Stars. แลมเบิร์ตซันกล่าวว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงสามารถดำเนินธุรกิจสบู่และแชมพูได้ตามปกติโดยไม่ต้องกังวลกับคนเหล่านั้นจากดวงดาว Must I do the same too? ฉันต้องทำเช่นเดียวกันหรือไม่ Until now, I had avoided nobles because it's troublesome. จนถึงตอนนี้ฉันหลีกเลี่ยงขุนนางเพราะมันลำบาก However, I have more than myself to think of now. อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันมีอะไรมากกว่าที่คิด Even with good fighters like Tabesa around, her strength might not stand up against a company that could hire better fighters to take her out. แม้จะมีนักสู้ฝีมือดีอย่างทาบาซาอยู่ใกล้ๆความแข็งแกร่งของเธอก็ไม่อาจต้านทานบริษัทที่สามารถจ้างนักสู้ที่ดีกว่ามากำจัดเธอได้ Guild Master, do you think it's possible for me to appeal to Count Langridge to be my patron? กิลด์มาสเตอร์คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะอุทธรณ์การนับภาษาให้เป็นผู้อุปถัมภ์ของฉัน I should think so. ฉันควรจะคิดอย่างนั้น One of the conditions is to have a property here, so all you have to do is report which street your house is on. หนึ่งในเงื่อนไขคือการมีอสังหาริมทรัพย์ที่นี่ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือแจ้งว่าบ้านของคุณอยู่บนถนนไหน Furthermore, you've already contributed to the city with the discovery of the mithril mine, so I believe you're all set. นอกจากนี้คุณได้มีส่วนร่วมกับเมืองด้วยการค้นพบเหมืองมิทริลแล้วดังนั้นฉันเชื่อว่าคุณพร้อมแล้ว Oh. Looks like I have most of the requirements, Oh. but I guess I should bring ดูเหมือนว่าฉันมีของส่วนใหญ่ที่ฉันน่าจะเอามาด้วย some souvenirs when meeting the Count. ของที่ระลึกบางส่วนเมื่อพบการนับ Well, that's only natural, isn't it? นั่นเป็นเพียงธรรมชาติใช่ไหม It's always better to show up with a gift than appearing before a noble empty-handed. As การแส expected, ดงตัวพร้อมของขวัญย่อมดีกว่าการปรากฏตัวต่อหน้าคนมือเปล่าผู้สูงศักดิ์เสมอ it can't be soap or shampoo, since that's being sold by Lamberts, but what could a count possibly want, H? ไม่สามารถเป็นสบู่หรือแชมพูได้เนื่องจากแกลมเบิร์สขายสิ่งนี้แต่อะไรจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อายุมากขึ้น Should I just ask? ฉันควรจะถาม What do you think would be a good gift for the Count? คุณคิดว่าอะไรจะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับขบวน He has money to buy pretty much anything. เขามีเงินซื้ออะไรก็ได้ Right? Well, do you have any rumors about him Why? saying, if only I have this or that? คุณมีอะไรไหมฉันมีสิ่งนี้เท่านั้น Well, do you have any rumors about him saying, if only I have this or that? คุณมีข่าวลือเกี่ยวกับเขาว่าฉันมีสิ่งนี้เท่านั้นหรือไม่ Since I have net super, I might be able to access certain things this world doesn't have.
เนื่องจากฉันมีเน็ตซูเปอร์ฉันอาจสามารถเข้าถึงบางสิ่งที่โลกนี้ไม่มี Let's see, He and I happen to มาดู share กัน the เลย same ฮะ troubling affliction. เขาและพจน์ He and I happen to share the same troubling affliction. เขาและฉันบังเอิญมีความทุกข์หนักใจเหมือนกัน An affliction. และความทุกข์ยาก The guild master rubbed his head, specifically at the receding hairline. GUILDMATER รูปหัวของเขาโดยเฉพาะที่ไรผมที่ถดถอย Well, you see, I've been a guild master here for almost 20 years and the count and I happen to talk about some personal matters. ฉันเป็นกีฬามาสเตอร์ที่นี่มาเกือบ20 ปีแล้วบัญชีกับฉันก็บังเอิญคุยกันเรื่องส่วนตัวบ้าง I have a feeling I know what's coming. ฉันรู้สึกว่าฉันรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น It's mostly a vanity thing, perhaps, but, damn it. A man has the ส่วน right ใหญ่ to เป็น feel เรื่องไร้ handsome สาระ too. แต่ให้ตายเถิด อาเมน Damn it. A man has the right to feel ประนาม handsome มัน too. ผู้ชายมีสิทธิ์ Ahaha, I guess, even in a different world some things remain the same. ฉันเดาว่าแม้จะอยู่ในโลกที่แตกต่างกันบางสิ่งก็ยังคงเหมือนเดิม As though a valve has opened, the guild master began to vent. I've tried ราวกับว่าวาล์วเปิดออก GUILDMATER เริ่มระบายออกฉันพยายามแล้ว I've tried all sorts of medicines and potions that claim to help with this affliction but nothing works. ฉันได้ลองใช้ยาและยาปรุงทุกชนิดที่อ้างว่าช่วยรักษาโรคนี้ได้แต่ก็ไม่ได้ผล I see. ฉันเห็น So, a hair growth solution. ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาการเจริญเติบโตของเส้นผม I've seen something on sale at Net Super when looking through shampoos and treatments for Kishir-sama, but there's really no guarantee to these so-called solutions, however. เห็นบางอย่างลดราคาที่เน็ตสูงเกินเมื่อดูแชมพูและโทนิเมนต์สำหรับที่เธอเสมอแต่ไม่มีการรับประกันสำหรับวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ I might have something dash. Screech. ฉันอาจจะมีบางอย่างรี SQL Nanu. พี่เลี้ยงเด็ก The guild master stood up so quickly that the chair scraped across the stone floor in a screech. หัวหน้ากีฬาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วจนเก้าอี้ครูดไปกับพื้นหินด้วยเสียงกรีดร้อง Oi, oi, are you saying you have something that works? บอยคุณกำลังบอกว่าคุณมีบางอย่างที่ใช้การได้ Might work, there's no guarantee. อาจทำงานที่นั่น Might work, there's no guarantee. Ahem, he อาจทำงาน stared. ที่นั่น สวัสดี He stared at me through heavy eyes. เขาจ้องมาที่ฉันด้วยสายตาหนักอึ้ง Are you saying you wish to give something with no guarantee to the count? I คุณกำลัง guess. บอกว่าคุณต้องการให้บางสิ่งโดยไม่มีการรับประกันการนับใช่หรือไม่ That's no good, you should test the effectiveness of something before delivering it to such an important man. นั่นไม่ดีคุณควรทดสอบประสิทธิภาพของบางสิ่งก่อนที่จะส่งมอบให้กับคนสำคัญคนนั้น The guild master looked very righteous. หัวหน้ากีฬาดูชอบธรรมมาก In fact, I am willing to take on the duty of testing the cure first.
ที่จริงฉันเต็มใจที่จะรับหน้าที่ทดสอบการรักษาก่อน I see, well, it does make sense. ฉันเห็นมันสมเหตุสมผลแล้ว In the first place, the effectiveness of the treatment may not be obvious right away. ในตอนแรกประสิทธิภาพของการรักษาอาจไม่ชัดเจนในทันที More importantly, I should make sure that it at least doesn't damage the scalp or cause more hair loss or other unfortunate accidents. ที่สำคัญควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าอย่างน้อยที่สุดผมก็ไม่ทำลายหนังศีรษะหรือทำให้ผมร่วงมากขึ้นหรือโชคร้ายอย่างอื่น Fortunately, I have a very eager guinea pig here. โชคดีที่ฉันมีหนูตะเภาที่กระตือรือร้นมากที่นี่ In that case, would the guild master be so kind as to please test the product first? ในกรณีนั้น GUILDMATER จะกรุณาทดสอบผลิตภัณฑ์ก่อนหรือไม่ I should at least try and preserve some dignity for the man. อย่างน้อยฉันก็ควรพยายามรักษาศักดิ์ศรีของผู้ชายคนนี้ไว้บ้าง Omo, I shall gladly undertake this responsibility. โอมาฉันยินดีรับภาระหน้าที่นี้ In that case, shall I bring it tomorrow when I pick up the meat? ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฉันจะเอามาให้ตอนรับเนื้อไหม Very well, tomorrow. Make sure to bring ดี it. มากในวันพรุ่งนี้ Don't forget. ตรวจสอบให้แน่ใจ It's going to be hard for me to forget. มันคงยากสำหรับฉันที่จะลืม Ah, that's right, I want some small water magic stones and fire magic stones. ใช่แล้วฉันต้องการหินเวทมนต์น้ำก้อนเล็กๆและหินเวทไฟ Where should I buy them? ฉันควรซื้อได้ที่ไหน Small magic stones. หินวิเศษขนาดเล็ก The guild has those too. กีฬาก็มีเช่นกัน Certain life magic tools require magic stones to power them. เครื่องมือเวทมนต์แห่งชีวิตบางอย่างต้องการหินเวทมนต์เพื่อเสริมพลังให้กับมัน You can purchase them at the counter. คุณสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ After bidding farewell to the guild master, I went to the counter and bought 3 water magic stones and 3 fire magic stones. หลังจากอำลาหัวหน้ากีฬาฉันไปที่เคาน์เตอร์และซื้อวอเตอร์แมจิกสโตน3ก้อนและไฟแมจิกสโตน3ก้อน They cost 2 gold each. พวกเขาราคา2 ทองต่อคน Once I get home, I'll make sure to check out hair growth formulas at the Net Super. เมื่อฉันกลับถึงบ้านฉันจะตรวจสอบสูตรการเจริญเติบโตของเส้นผมที่เน็ตซูเปอร์เปิดทักษะการสาธิต Chapter 319, Outrageous. บทที่319อุกอาจ Once I got back home, I quickly worked out how to place the water and fire magic stones into the baths for the servant quarters. เมื่อฉันกลับถึงบ้านฉันรีบหาวิธีวางหินเวทมนต์แห่งน้ำและไฟลงในอ่างน้ำของที่พักคนรับใช้ Nice, I got it right the first time when hot and cold water gushed out at the proper command. ดีฉันเข้าใจถูกต้องในครั้งแรกเมื่อน้ำร้อนและน้ำเย็นพุ่งออกมาตามคำสั่งที่เหมาะสม It was then I noticed the lack of soap trays, buckets and washing towels. ตอนนั้นฉันสังเกตเห็นว่าไม่มีสบู่ถาดถังและผ้าเช็ดตัว Well, that was quickly solved via Net Super. นั่นได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วที่นั่นและนั่นยอดเยี่ยมมาก In the end, I got a set of individual wash towels and buckets for everyone. ในที่สุดฉันก็ได้ผ้าเช็ดตัวและถังซักชุดสำหรับทุกคน Once I was done equipping the bathroom, Tony happened to return with the idiot twins. เมื่อฉันเตรียมห้องน้ำเสร็จโทนี่กลับมาพร้อมกับไอเดียทอวิน Looks like the large scythes and stepladders would arrive tomorrow. ดูเหมือนว่าด้านข้างขนาดใหญ่และบันไดจะมาถึงในวันพรุ่งนี้
Anyway, since tomorrow isn't here yet, I started preparing dinner. อย่างไรก็ตามเนื่องจากพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงฉันจึงเริ่มเตรียมอาหารเย็น I still have all those leftovers in my item box, after all. ฉันยังมีของเหลืออยู่ในกล่องไอทมของฉัน Ginger grilled orc, miso grilled orc and blue bull slices stir-fried with green peppers. มิโซะย่างขิงออคอย่างและฉ่ำสีฟ้าผัดกับพริกหยวก All perfect for rice bowl dishes. เหมาะสำหรับจานชามข้าว Halfway through making various don. ครึ่งทางของการทำดองต่างๆ I wondered if everyone would be fine eating rice. ฉันสงสัยว่าทุกคนจะกินข้าวสบายดีไหม It turns out that while they weren't familiar with these white grains, Fair and Company ate their ปรากฏว่าแม้พวกเขาจะไม่คุ้นเคยกับธัญพืชสีขาวเหล่านี้แต่และเพื่อนน้องๆก็กินมัน ate their rice dishes so deliciously that everyone was willing to give them a try. กินข้าวอย่างอร่อยจนใครๆก็อยากลองชิม In fact, some of them were just a little too enthusiastic. อันที่จริงบางคนก็กระตือรือร้นเกินไปหน่อย You two idiots. That bowl belongs คุ to ณสองคน Fair. หญิงเลวกระทิงตัวนั้น Yes, the twins were currently courting death by eating a heaping bowl of steak don flavored with Fur's favorite steak soy sauce that I had set aside for the inevitable seconds. ใช่ฝาแฝดทั้งสองกำลังเสี่ยงตายด้วยการกินสเต็กดอนกองโตที่ปรุงรสด้วยขนซอเตะของโปรดซอสตัวเหลืองที่ฉันเตรียมไว้สำหรับวินาทีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ Ah. Really? Wow, Ah. sorry, but hey, Jing this is ru. delicious. ขอโทษแต่ Apologies, but since we're already eating it, can't we just keep going? ขอโทษแต่เนื่องจากเรากินหมดแล้วไปต่อไม่ได้เหรอ Bam! Pow! แบม And so the expected fist of fury came down upon the heads of the idiots, courtesy of Tabesa. ยังไงดังนั้นกำปั้นแห่งความโกรธเกรี้ยวที่คาดหมายไว้ก็ฟาดลงมาที่หัวของพวกหนีเลวด้วยความอนุเคราะห์จาก TABASA I'm so sorry, Makuta-san. Fair Sama, please accept my humblest apologies. แซม มี Hey, you two rats. Apologize เอ๊ะ too. เจ้าหนูสอง Sorry. พ่อโลขอโทษ The twins clutched their heads where the fist of fury had struck them, bowing and apologizing to me in fair. ฝาแฝดทั้งสองกลุ่มศีรษะที่กำปั้นแห่งความโกรธพุ่งเข้าใส่พวกเขาโค้งคำนับและขอโทษฉันอย่างยุติธรรม Unfortunately. น่าเสียดาย Gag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 o. อย่าคิดว่าหมา A menacing aura flowed around Fair as he stared down at the two culprits who had the guts to dare snatch his food. อันตรายหรือกระแสไปทั่วงานในขณะที่เขาจ้องมองไปที่ผู้ร้ายสองคนที่กล้าที่จะอาหารของเขา How outrageous. ช่างอุกอาจ To dare take my food. I should devour ถึ rude งกล้าเอา creatures อาหาร like ของ you. ฉันไป ฉันควรจะ I should devour rude creatures like you. ฉันควรจะกินสัตว์รากเช่นคุณ See, calm down, Fair. Those two already สีใจเย็นๆใจ apologized. เย็นๆยุติธรรม เหล่านั้น Those two already apologize. สองคนนั้นขอโทษแล้ว Please overlook it this once.
กรุณามองข้ามในครั้งนี้ The twins were already huddling on the floor, clutching at each other fearfully. ฝาแฝดกำลังเบียดกันอยู่บนพื้นกำมือกันอย่างหวาดกลัว Master, why would you protect vermins like this? อาจารย์ทำไมท่านถึงปกป้องชาวเยอรมันเช่นนี้ That's not what I'm doing. นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ Anyway, the important thing is that they already apologized and I still need them to work. อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือพวกเขาขอโทษแล้วและฉันยังต้องการให้พวกเขาทำงาน How about this? แล้วเรื่องนี้ล่ะ I'll make you another steak bowl, okay? A more delicious one. ฉันจะทำสเต็กให้คุณอีกชามตกลงไหม เพิ่มเติม How about it? แล้วไง Through telepathy, I said, I'll make the steak bowl with dragon meat. ฉันพูดผ่านกระแสจิตฉันจะทำชามสเต็กเนื้อมังกร Meat. พบปะ Finally, the menacing aura subsided. ในที่สุดการคุกคามลดลง Phew, luckily that did not end in bloodshed. น้อยโชคดีที่มันไม่ได้จบลงด้วยการนองเลือด I really do not want to have two dead people in my house barely a week into owning it. ฉันไม่อยากมีคนตาย2 คนในบ้านของฉันที่เพิ่งจะเป็นเจ้าของมันได้ไม่ถึงสัปดาห์ Fair was still glaring at the trembling twins. ยังคงจับจ้องไปที่ฝาแฝดตัวสั่น Finally, he said,ในที่สุดเขาก็บอกว่าI supposed it cannot be helped. ฉันคิดว่ามันไม่สามารถช่วยได้ Very well, I shall refrain myself today. ดิฉันจะงดเว้นวันนี้ However, the ones who robbed me of my meat will pay, eventually. Humph. อย่างไรก็ตามคนที่ขโมยเนื้อของฉันไปจะต้องชดใช้ในที่สุด Really, please leave my slaves alone. โปรดปล่อยทาสของฉันไว้ตามลำพัง At least don't go too overboard. อย่างน้อยก็อย่าไปลงน้ำมากเกินไป Please read this at .com. โปรดอ่านสิ่งนี้ที่ The next morning, the 14 people who assembled before me barely looked like the pitiful people I had first encountered at the slave traders barely a week ago. The คน next 14 morning, คนที่รวมตัวกันต่อหน้าฉันดูแทบไม่เหมือนคนที่น่าสมเพชที่ฉันพบครั้งแรกที่พ่อค้าทาสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว overall, they looked much better in their new clothes, shoes and neater hair. โดยรวมแล้วพวกเขาดูดีขึ้นมากในเสื้อผ้ารองเท้าและทรงผมใหม่ที่ดูเรียบร้อยขึ้น As expected, a bath refreshes people most wonderfully. การอาบน้ำที่เชื่อมต่อกันทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นอย่างน่าอัศจรรย์ที่สุด Alright, as mentioned yesterday, the garden will be managed by the commoner men, headed by Tony. ตามที่ได้กล่าวไว้เมื่อวานนี้สวนจะถูกจัดการโดยคนธรรมดาสามัญที่นำโดยโทนี่ You will also be in charge of refilling the soaps and shampoo, so do allocate the work as you see fit. คุณจะต้องรับผิดชอบในการเติมสบู่และแชมพูดังนั้นควรจัดสรรงานตามที่เห็นสมควร The main house will be maintained by Aya and Teresa. บ้านหลังใหญ่จะดูแลโดยเอิร์ธและเทรีเซอร์ Tabesa will lead the guards. เตเบซ่าจะเป็นผู้นำทัพ I want one person stationed at the gate at all times with the others spread out across the rest of the property. ฉันต้องการคน1 คนประจำอยู่ที่ประตูตลอดเวลาโดยคนอื่นๆกระจายอยู่ทั่วบริเวณอื่นๆของที่พัก Please pay more attention at night and watch the house carefully, is that all right? โปรดใส่ใจมากขึ้นในเวลากลางคืนและเฝ้าบ้านอย่างระมัดระวังไม่เป็นไร
After dinner yesterday, we had a little meeting about the work division. หลังอาหารเย็นเมื่อวานนี้เรามีการประชุมกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการแบ่งงาน Aside from deciding who would be in charge of what division, we also talked about working hours. นอกจากการตัดสินใจว่าใครจะรับผิดชอบแผนกใดแล้วเรายังพูดถึงชั่วโมงการทำงานด้วย Children will only work mornings. ลูกจะทำงานเฉพาะช่วงเช้า It will be a 6-day working week with a free day on the 7th day. จะเป็นสัปดาห์ทำงาน6วันโดยมีวันว่างในวันที่7 The pay would be 1 gold coin per family. ค่าตอบแทนจะเป็น1เหรียญทองต่อตระกูล This had all been stipulated in the slave contract. ทั้งหมดนี้ถูกระบุไว้ในสัญญาทาส Personally, I thought it was too little, but Radoslav San said that it's quite generous. โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่ามันน้อยเกินไปแต่ราโดสลาดซานบอกว่ามันค่อนข้างใจกว้าง In his words, exceptionally generous, in fact. ในคำพูดของเขาใจกว้างเป็นพิเศษในความเป็นจริง Well, considering how I'm also covering both food and housing, that may be true. เมื่อพิจารณาว่าฉันครอบคลุมทั้งอาหารและที่อยู่อาศัยอย่างไรนั่นก็อาจจะจริง As for the guards, considering how most of them consisted of willful men and one responsible woman, I know who to put in charge of the circus. สำหรับผู้คุมเมื่อพิจารณาว่าพวกเขาส่วนใหญ่ประกอบด้วยผู้ชายที่จงใจผู้หญิงคนเดียวที่มีความรับผิดชอบฉันรู้ว่าใครจะรับผิดชอบคณะละครสัตว์ Tabesa has already shown herself quite capable of using violence to discipline her brothers, so I don't think she'll have trouble managing easygoing Peter or apathetic Bartle. ทาบาซาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเธอสามารถใช้ความรุนแรงเพื่อตีสอนพี่น้องของเธอได้ดังนั้นฉันไม่คิดว่าเธอจะมีปัญหาในการจัดการกับปีเตอร์ผู้เฉยเมยอหรือบาเทเนที่ไม่ยาแส Speaking of which, my requirements for the guards are pretty basic. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วความต้องการของข้าสำหรับยามนั้นค่อนข้างธรรมดา One person is to be stationed at the gate at all times while the rest patrol the grounds. คนหนึ่งประจำอยู่ที่ประตูตลอดเวลาส่วนคนที่เหลือคอยตรวจตราตามสนาม I let them organize themselves as they please about night shifts, etc. ฉันปล่อยให้พวกเขาจัดระเบียบตัวเองตามที่พวกเขาต้องการเกี่ยวกับกลางคืนและอื่น The only thing I insisted on is a rotation system so that everyone could at least take a day off every 10 days or so. ๆสิ่งเดียวที่ฉันยืนยันคือระบบหมุนเวียนเพื่อให้ทุกคนสามารถหยุดงานอย่างน้อยทุกๆ10 วัน With the defenses properly set up, the guards will receive 1 gold coin each. เมื่อตั้งการป้องกันอย่างเหมาะสมอยู่ผู้พิทักษ์จะได้รับ1เหรียญทองต่อคน Again, อีกค I รั้ง thought that was quite little, but Radoslav San assured me that even this is too much. ค่อนข้างน้อยแต่ RADOSLME แซนรับรองกับฉันว่าแม้มันจะมากเกินไป Anyway, work soon got started after all this had all been decided. อย่างไรก็ตามในไม่ช้างานก็ได้เริ่มขึ้นหลังจากทั้งหมดนี้ได้รับการตัดสินใจแล้ว Oh, I also provided the ladies with plenty of cleaning tools, courtesy of Net Super. ฉันยังให้เครื่องมือทำความสะอาดมากมายจากเน็ตซูเปอร์แก่ผู้หญิงด้วย Rags, brooms, dustpans, mops, handheld dustpans, lint rollers for carpets with plenty of refills as well as environmentally friendly detergents. ผ้าขี้ริ้วไม้กวาดที่โกยผงไม้ถูพื้นที่โกยผงแบบมือถือลูกกลิ้งแบบมีไฟสำหรับพรมพร้อมน้ำยาเติมจำนวนมากรวมถึงผงซักฟอกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Naturally, I taught them how to use everything before letting them go crazy with some of the less familiar tools. โดยธรรมชาติแล้วฉันสอนพวกเขาถึงวิธีใช้ทุกอย่างก่อนที่จะปล่อยให้พวกเขาคลั่งไคล้กับเครื่องมือที่ไม่คุ้นเคย Latte-chan is still young, so it's fine to let her play around for now.
ลักกี้ชันยังเด็กดังนั้นจึงไม่เป็นไรที่จะปล่อยให้เธอเล่นไปก่อน She seemed to like the lint roller though and was having fun with it even now. ดูเหมือนเธอจะชอบลูกกลิ้งเก็บฝุ่นและตอนนี้ก็ยังสนุกกับมันอยู่ I had provided enough cleaning tools for the main house as well as the servant quarters. ฉันได้เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดเพียงพอสำหรับบ้านหลังใหญ่และห้องคนใช้ It would not do to clean all day and come home to a dirty house, right? ทำความสะอาดทั้งวันแล้วกลับมาบ้านสกปรกคงไม่เป็นไรหรอกจริงไหม Anyway, once everything had been set up, I went to the Adventurers Guild with my familiars. อย่างไรก็ตามเมื่อตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอยู่ไหนก็ไปที่สมาคมนักผจญภัยพร้อมกับคนคุ้นเคยของฉัน Chapter 320, Divine Medicine Hair Power. บทที่320พลังผมยาแห่งสวรรค์ As soon as I entered the Adventurers Guild with my familiars, the guild master appeared at the door to greet us. ทันทีที่ฉันเข้าไปในกีฬานักผจญภัยพร้อมกับคนคุ้นเคยหัวหน้ากีฬาก็ปรากฏตัวที่ประตูเพื่อทักทายพวกเรา I think he must have been waiting all morning. ฉันคิดว่าเขาต้องมารอตั้งแต่เช้าแน่ You're finally here. Well, ๆคุณอยู่ที่นี่ในที่สุด did you bring the test potion? อย่า Yes, but surely there's no need to hurry. ใช่แต่แน่นอนว่าไม่ต้องรีบร้อน I'd like to pick up the meat and materials. ฉันต้องการรับเนื้อและวัสดุ We can do that later. Come, let's go to my เรา room. สามารถทำได้ในภายหลัง มา I was quickly herded into the guild master's room before I could say anything. ฉันถูกต้อนเข้าไปในห้องหัวหน้ากีฬาอย่างรวดเร็วก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไร And was pushed into the visitor's chair while the guild master sat opposite me and stared at me with large hopeful eyes. และถูกผลักไปที่เก้าอี้แขกในขณะที่หัวหน้ากีฬานั่งตรงข้ามฉันและจ้องมองมาที่ฉันด้วยดวงตาที่เบิกกว้างและมีความหวัง All right, show me the goods. Let us commence with เอา the ล่ะแสดง testing. สินค้าให้ฉันดู ขอให้เรา Let us commence with the testing. ให้เราเริ่มต้นด้วยการทดสอบ This guy probably won't let me go unless I give him the potion. ผู้ชายคนนี้คงจะไม่ยอมปล่อยฉันไปเว้นแต่ฉันจะให้ยาเขา Resigned to my fate, I took out the hair-restoring tonic from my item box. ยอมจำนนต่อโชคชะตาของฉันหยิบโทนิกฟื้นฟูผมออกมาจากกล่องไอเทมสีของฉัน Naturally, I had moved it from its original plastic container into a plain bottle. โดยธรรมชาติแล้วฉันได้ย้ายจากภาชนะพลาสติกเดิมไปยังขวดธรรมดา This is it. TH นี่มัน The guild master's eyes fixed themselves onto the bottle. สายตาของกิลด์มาสเตอร์จับจ้องไปที่ขวด Interestingly enough, Net Super carried several different brands of hair-restoring tonics. ที่น่าสนใจคือเน็ตซูเปอร์มีโทนิกฟื้นฟูผมหลายยี่ห้อ Although it's not quite the medical-grade tonic that could be found at pharmacies or drugstores, the fact that several brands of the same item could be found at supermarket-level online stores meant that demand for hair-restoring medicine was quite high. แม้ว่าจะไม่ใช่ยาบำรุงเกรดทางการแพทย์ที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือร้านขายยาแต่การที่สินค้าชนิดเดียวกันหลายยี่ห้อสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ระดับซุปเปอร์มาร์เก็ตก็หมายความว่าความต้องการยาปลูกผมนั้นค่อนข้างสูง Looks like people really cared a lot about their hair. ดูเหมือนผู้คนจะใส่ใจเรื่องเส้นผมมากจริง I chose a tonic that promised to promote hair growth and suppress hair loss. ๆ ฉันเลือกโทนิกที่สัญญาว่า
จะส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมและยับยั้งการหลุดร่วงของเส้นผม I must say I was equally attracted to the gold and black box it came in as well as the description that says the tonic will stimulate the protein in hair root cells to promote hair growth. ฉันต้องบอกว่าฉันสนใจทองคำและกล่องดำที่ให้มาพอๆกันเช่นเดียวกับคำอธิบายที่ระบุว่าโทนิกจะกระตุ้นโปรตีนในเซลล์รากผมเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม By the way, if you use the tonic together with this special shampoo, you can expect better results, I said, placing the shampoo, bottle already switched, from the same brand on the table. อย่างไรก็ตามหากคุณใช้โทนิกร่วมกับแชมพูสูตรพิเศษนี้คุณจะคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ฉันพูดกลางวางขวดแชมพูที่เปลี่ยนจากยี่ห้อเดิมไว้บนโต๊ะ According to the description, ตามคำอธิบายของ the shampoo would remove excess sebum on the scalp and promote better tonic absorption. แชมพูจะขจัดความมันส่วนเกินบนหนังศีรษะและส่งเสริมการดูดซึมโทนิกที่ดีขึ้น Anyway, it looks convincing enough. อย่างไรก็ตามมันดูน่าเชื่อถือเพียงพอ At least, it's convincing enough for me to buy it. อย่างน้อยก็น่าเชื่อพอที่จะซื้อมัน Last night, while I was looking through Net Super's hair growth products, I found that W Brand's shampoo and hair tonic set has the most attractive description. เมื่อคืนขณะที่ฉันดูผลิตภัณฑ์เร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมของเน็ตซูเปอร์ฉันพบว่าชุดแชมพูและแฮร์โทนิกของ W Brand มีคำอธิบายที่น่าสนใจที่สุด Even so, ถึงอย่างนั้น the effects won't be immediate. 5. ผลกระทบจะไม่เกิดขึ้นทันที 5. In fact, most hair growth tonics only dare to conservatively guarantee results after 6 weeks of continuous use. โทนิกปลูกผมส่วนใหญ่กล้ารับประกันผลลัพธ์อย่างระมัดระวังหลังจากใช้ต่อเนื่อง 6 สัปดาห์ 6 weeks is a long time in this world where potions that could fix broken bones and heal injuries right away exists. 6 สัปดาห์เป็นเวลานานในโลกนี้ที่มียาที่สามารถแก้ไขกระดูกหักและรักษาอาการบาดเจ็บได้ทันที I guess since it's something from Net Super, it should work well. ฉันเดาว่ามันเป็นบางอย่างจากเน็ตซูเปอร์มันน่าจะทำงานได้ดี At least, it should be better than anything I'd find on Earth, right? อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าทุกอย่างที่ฉันพบบนโลกจริงไหม Still, it would be nice to have something with an instant effect. ถึงกระนั้นก็ดีหากมีบางอย่างที่มีผลทันที Especially since I plan to gift it to a count of this world. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฉันวางแผนที่จะให้ของขวัญแก่โลกนี้ You know what? I should really give this a little more คุณรู้อะไร thought. ไหม ฉันควรจะให้จริง Little more thought. ๆ คิดอีกหน่อย Immediate effect. มีผลทันที Medicines with immediate effects. Should I try mixing the different Net Super hair tonics together? ยาที่มีผลทันทีฉันควรลองผสมซุปเปอร์แฮร์โทนิกสุทธิที่แตกต่างกันเข้าด้วยกันหรือไม่ No, that's dangerous. It's not like every tonic is made the same way. ไม่นั่นมันอันตรายไม่ใช่ว่ายาชูกำลังทุกชนิดจะทำในลักษณะเดียวกัน Should I mix the tonic with something from this world? ฉันควรผสมโทนิกกับบางสิ่งจากโลกนี้หรือไม่ After all, Sway's elixirs all have immediate effect. ท้ายที่สุดแล้วสเวสอิลิกเซอร์ล้วนมีผลในทันที That's it. Sway's elixirs. ทำยาอายุวัฒนะสเวตี Sway's elixirs are effective against all diseases and hair loss should be considered a disease, right?
ยาอายุวัฒนะของสเวทีใช้ได้ผลกับทุกโรคและผมร่วงควรถือเป็นโรคหรือไม่ Or is it considered part of aging? หรือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความชรา Sway's elixirs, low grade, can't extend lifespan, but if I mix it with the hair tonic, would it boost the lifespan of hair? สเวทีเอลิกเซอร์เกรดต่ำไม่สามารถยืดอายุได้แต่ถ้าผสมกับแฮร์โทนิกจะช่วยยืดอายุของเส้นผมได้หรือไม่ Would it work? การทำงานที่ดี I have so many questions, but since I have appraisal and sway to make more elixirs for me, I guess it's fine to try mixing stuff and see what happens, right? ฉันมีคำถามมากมายแต่เนื่องจากฉันประเมินราคาและทดลองทำยาอิลิกเซอร์เพิ่มเติมแล้วฉันเดาว่าน่าจะลองผสมสิ่งต่างๆแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม Right. ขวา Let's do this. Thus, I tried putting a single drop of Sway's elixir into the hair tonic, which has been ดังนั้นฉันจึงลองหยดสเวทีอิลิกเซอร์1 หยดลงแฮร์โทนิกซึ่งก็เป็นเช่นนั้น which has been decanted into a ceramic bottle, by the way, and waited. ซึ่งถูกเทลงในขวดเซรามิกโดยวิธีการและรส For a moment, nothing happened. ครู่เดียวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Then, the bottle suddenly glowed and the transparent liquid that was the hair tonic turned into a clear, pale pink. ทันใดนั้นขวดก็เรืองแสงและของเหลวใสที่เป็นแฮร์โทนิกก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนใส Oh. The color changed. โอ้ THC When nothing else happened, I used appraisal on the bottle. เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันใช้การประเมินบนขวด Divine medicine, hair power. ยาขั้นเทพผมพลัง Divine medicine, created from the combination of Sway's special elixir, low grade, and hair tonic from another world. ยาศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นจากการผสมผสานของสเวทสเปเชียลอิลิกเซอร์ลอเกรดและเฮทอนิกจากต่างโลก Produces outstanding hair restoration effects and promotes new hair growth. สร้างผลการฟื้นฟูเส้นผมที่โดดเด่นและส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมใหม่ Desperate people struggling with thinning hair and hair loss now have the hope of recapturing their lost youth. ผู้คนที่สิ้นหวังซึ่งต้องดิ้นรนกับปัญหาผมบางและผมร่วงตอนนี้มีความหวังที่จะหวนคืนสู่วัยหนุ่มสาวที่สูญเสียไป Beautiful. สวย Just what kind of effect is this? ประเภทของผลกระทบเป็นนี่ Also. Divine medicine. อีกด้วย ยาขั้นเทพ And, what's with this, desperate people, description? และคำอธิบายของคนที่สิ้นหวังนี้คืออะไร Was what I thought back then. That was, until the moment I sat down in ที่ That was, until the moment I sat down in front of one of these, desperate people. จนกระทั่งตอนที่ฉันนั่งลงต่อหน้าคนสิ้นหวังคนหนึ่ง Well. How do I use it? ดี How do I use it? ฉันจะใช้มันได้อย่างไร The guild master cradled the 2 bottles in his hands carefully, as though they contained the secret to eternal life. หัวหน้ากีฬาประคองขวดทั้งสองในมืออย่างระมัดระวังราวกับว่ามันมีความลับแห่งชีวิตนิรันดร์ Or maybe eternal youth. หรืออาจจะเป็นเยาวชนนิรันดร์ Which, I guess, it's not too far off the mark. ซึ่งผมว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อม Use the content of the second bottle to wash your hair at night. ใช้เนื้อหาของขวดที่2สระผมตอนกลางคืน
Remember to lather well and wash all the dirt and oil away. จำไว้ว่าต้องถูให้เกิดฟองและล้างสิ่งสกปรกและน้ำมันออกให้หมด This is so that the contents of the hair tonic could penetrate your scalp more thoroughly. เพื่อให้ส่วนประกอบของแฮร์โทนิกซึมเข้าสู่หนังศีรษะได้ทั่วถึงยิ่งขึ้น Omo, wash with this and clean up properly. โอโมล้างด้วยสิ่งนี้และทำความสะอาดอย่างถูกต้อง Make sure to wipe off the water until your hair is partially dry. อย่าลืมเช็ดน้ำออกจนผมแห้งบางส่วน Then, apply a bit of the hair tonic on and massage it slowly into your scalp. จากนั้นชมแฮร์โทนิกเล็กน้อยแล้วนวดให้ทั่วหนังศีรษะช้า Massage this onto the scalp, I see. ๆกดสิ่งนี้ลงบนหนังศีรษะที่ฉัน He เห็น squinted his eye at the bottle of tonic seriously. คืนที่กดโทนิกอย่างจริงจัง I felt like I had to say something else. ฉันรู้สึกเหมือนต้องพูดอย่างอื่น You should just use a small amount each day. คุณควรใช้ปริมาณเล็กน้อยในแต่ละวัน Using too much in one go doesn't improve the effect, so it would just go to waste. การใช้มากเกินไปในครั้งเดียวไม่ได้ปรับปรุงเอฟเฟกต์ดังนั้นมันจึงเป็นเพียงการเสียเปล่า Probably. อาจจะ Alright, I shall use it tonight. Despite his slightly reluctant look, the guild master carefully put both bottles away in his desk drawer. ได้ฉันจะใช้มันคืนนี้แม้จะดูไม่ค่อยเต็มใจนักแต่ GUILDMATER ก็เก็บขวดทั้งสองไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานอย่างระมัดระวัง Then, I shall go downstairs and pick up my meat and money. จากนั้นฉันจะลงไปข้างล่างและหยิบเนื้อและเงินของฉัน His mind is totally inside the drawer with the hair restoring tonic. I just knew it. อยู่ในลิ้นชักพร้อมโทนิกฟื้นฟูผมฉันเพิ่งรู้ I got up and silently left the room, leaving the distracted guild master alone. ฉันลุกขึ้นและออกจากห้องไปอย่างเงียบๆทิ้ง GUILDMATER ที่ฟุ้งซ่านอยู่คนเดียว Desperate people, indeed. คนสิ้นหวังจริง Anyway, I know my way to the warehouse and called out to old man Johann. ๆอย่างไรก็ตามฉันรู้ทางไปโกดังและโทรหาชายชรายูออน Hello, I'm here to pick up the meat. สวัสดีครับมารับเนื้อครับ Oh. Brother. It's all ready for you. พี่ชาย It's all ready for you. ทุกอย่างพร้อมสำหรับคุณ I happily received the meats from wyvern, wild bison, golden sheep, giant horned boar, rock bird, blue bull, giant turkey and chimera. ฉันได้รับเนื้อจากไวเวิร์นไวล์ไบเซินแกะทองเขาใหญ่ยักษ์ย้ายนกร็อกเบิร์ดกระทิงสีน้ำเงินกระยงงวงยักษ์ย้ายในกล้องอย่างมีความสุข Wow, that's a lot. ว้าวนั่นเป็นจำนวนมาก Looks like I won't have to worry about not having meat for a while. ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเนื้อสักพัก Next was the money for the materials. ต่อไปคือเงินสำหรับวัสดุ After explaining the breakdown of the monster parts to me, everything came down to หลังจากอธิบายการแยกย่อยของชิ้นส่วนสัตว์ประหลาดให้ฉันฟังทุกอย่างก็จบลงที่ 7,685 gold. 1685 ทอง Ooh, that's quite a lot. How unexpected, I mused. นั่นค่อนข้างมากข่าวที่ฉันคาดไม่ถึง Deals with you are always quite significant, but we do have wyverns and a chimera on the table this time, explained Johann. ข้อตกลงกับคุณค่อนข้างสำคัญเสมอแต่คราวนี้เรามีไวเวิร์นและกล้องอยู่บนโต๊ะโยฮันอธิบาย Oh yes, chimeras are pretty rare, right?
โอ้ใช่กล้องหายากใช่ไหม Yup, fur, fong, poison sac, and various internal organs are all important materials for one thing or another. ใช่เพื่อความสนุกถุงพิษและอวัยวะภายในต่างๆล้วนเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับสิ่งหนึ่งสิ่งใด So they are always in demand. ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นที่ต้องการเสมอ Johan-san handed me a small sack. โยฮอนแซนยื่นกระสอบเล็กๆให้ฉัน 76 platinum and 85 gold coins, please check it. 76แพลตินัมและ85เหรียญทองโปรดตรวจสอบ I'm pretty quick at counting the local money now, yup, everything checks out. ตอนนี้ฉันค่อนข้างรวดเร็วในการนับเงินในท้องถิ่นใช่ทุกอย่างเช็คเอาท์ Bring us something rare again next time, yeah. ครั้งหน้าเอาของหายากมาให้พวกเราอีกนะใช่ไหม Johan looked particularly cheerful. โยฮันดูร่าเริงเป็นพิเศษ It all depends on what fare and the others come across. ทุกอย่างขึ้นอยู่กับค่าโดยสารและอื่นๆที่เจอ However, if we do get something interesting, I'll be happy to do business with you again. อย่างไรก็ตามถ้าเราได้รับสิ่งที่น่าสนใจเรายินดีที่จะทำธุรกิจกับคุณอีกครั้ง Chapter 321, Return of the Natural Hair. บทที่321การกลับมาของเส้นผมตามธรรมชาติ It had been 3 days since I handed over the divine medicine hair power to the guild master. เป็นเวลา3 วันแล้วที่ฉันส่งมอบพลัง Divine Medicine Hair ให้กับ GUILDMATER During those 3 days, I spent my time relaxing at home, supervising the slaves and cooking up some pre-made dishes for our inevitable travel in the future. ในช่วง3 วันนั้นฉันใช้เวลาพักผ่อนที่บ้านดูแลทาสและทำอาหารสำเร็จรูปสำหรับการเดินทางในอนาคตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ Fair complained about not being able to go hunting and ran about the large garden with Dorichan and Sway to relieve stress. พวกเขาเคยบ่นว่าไม่สามารถไปล่าสัตว์ได้และวิ่งไปรอบบสวนขนาดใหญ่กับดอเรอร์แชนและสเวย์เพื่อคลายความเครียด All my slaves worked hard together. ทาสของฉันทุกคนทำงานหนักด้วยกัน The adults took their jobs seriously while the children assisted their parents, even Latte-chan. ผู้ใหญ่เอาจริงเอาจังกับงานส่วนเด็กๆก็ช่วยพ่อแม่แม้จะดึกแล้วก็ตาม Because we get to eat delicious things every day, Latte will do her best. เพราะได้กินของอร่อยทุกวันพี่ลาเต้ก็จะทำให้ดีที่สุด I had already handed a magic bag full of orc, blue bull and cockatrice meat to the ฉันได้มอบถุงพิเศษที่เต็มไปด้วยชามสีฟ้าและเนื้อคอควายไม้ไตกูออ่างกอไก่ขาดทริตให้กับเธอแล้ว ladies in charge of cooking. ผู้หญิงมีหน้าที่ทำอาหาร Everyone seemed to be happy about getting to eat meat every day. ทุกคนดูมีความสุขกับการได้กินเนื้อทุกวัน I had also given them a large variety of different seasoning sauces in bottles and packets as well as the standard salt and pepper. ฉันได้ให้ซอสปรุงรสต่างมากมายทั้งแบบขวดและแบบแพ็ครวมทั้งเกลือและพริกไทยแบบมาตรฐานให้พวกเขาด้วย My employees kept raving about all the different flavors they could enjoy, especially Latte-chan. พนักงานของฉันเอาแต่เพ้อถึงรสชาติต่างๆที่พวกเขาสามารถเพลิดเพลินได้โดยเฉพาะชาติที่ล่วงลับไปแล้ว Latte loves yakiniku sauce and teriyaki sauce best. รสที่ชอบซอสยากินิคุและซอสเทริยากิดีที่สุด It makes everything all so very, very yummy. มันทำให้ทุกอย่างอร่อยมาก As expected, the sweet, sour and savory combination of teriyaki and yakiniku sauces are popular with children. อย่างที่คาดไว้การผสมผสานระหว่างซอสเทริยากิและซอสยากินิคุที่ทั้งหวานเปรี้ยวและเผ็ดเป็นที่นิยมในหมู่เด็ก
I had already given Aya and Teresa directions on how to use these sauces and seasoning. Meat stir-fried, grilled meat and vegetables with a splash of either sauce would make any dish delicious. ฉันได้ให้คำแนะนำกับอายะและเทเรซาเกี่ยวกับวิธีใช้ซอสและเครื่องปรุงรสเหล่านี้แล้วเนื้ออย่างและผักผัดกับซอสใดๆที่จะทำให้อาหารอร่อย I also got them rice as well as ฉันยังเอาข้าวมาให้ด้วย the ceramic pots to cook the rice in. ออลิมอมาไมโทอาเซรามิกสำหรับหุงข้าว Since everyone had no trouble eating this grain, I thought rice would be a more appropriate source of carbohydrates than bread since meat cooked with traditional Japanese sauces go better with rice. เนื่องจากทุกคนไม่มีปัญหาในการรับประทานธัญพืชนี้ฉันจึงคิดว่าข้าวเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมกว่าขนมปังเนื่องจากเนื้อสัตว์ที่ปรุงด้วยซอสญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมจะเข้ากับข้าวได้ดีกว่า Cooking rice is an art form by itself, but the ladies seem to pick it up quickly. การหุงข้าวเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแต่ดูเหมือนผู้หญิงจะรับมันได้อย่างรวดเร็ว In short, the food is good and everyone seemed to enjoy it. ในระยะสั้นอาหารอร่อยและทุกคนดูเหมือนจะสนุกกับมัน In truth, I had been a little worried about how the stupid twins would perform, but when the time to work came, they did their job properly and was focused on keeping the place secure. ความจริงแล้วฉันกังวลนิดหน่อยว่าแฟลตโง่ๆจะทำออกมายังไงแต่เมื่อถึงเวลาทำงานพวกเขาก็ทำงานอย่างถูกต้องและจดจ่ออยู่กับการรักษาสถานที่ให้ปลอดภัย I think a lot of it had to be credited to Tabesa for controlling them well. ฉันคิดว่าส่วนใหญ่ต้องยกเครดิตให้ TABASA ที่ควบคุมได้ดี Peter and Bartle had no problem following her lead either. ปีเตอร์และบาร์เทลก็ไม่มีปัญหาในการติดตามเธอเช่นกัน Hopefully, everything will keep going smoothly from now on. หวังว่าต่อจากนี้ไปทุกอย่างจะราบรื่น Well, that's all I can do for internal security. นั่นคือทั้งหมดที่ฉันทำได้เพื่อความปลอดภัยภายใน For the rest, I would have to rely on outside assistance. ที่เหลือคงต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากภายนอก This is why I had approached the guild master to make contact with Count Langridge. นี่คือเหตุผลที่ฉันเข้าหา GUILDMATER เพื่อติดต่อกับภาษานับ The sooner the better. ยิ่งเร็วได้ยิ่งดี Hopefully, the divine medicine, hair power, หวังพลังเทพยารักษา will serve as an effective opening move for future relationships. จะทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นที่มีประสิทธิภาพสำหรับความสัมพันธ์ในอนาคต 3 days should be enough for the guild master to test out the product. 3 วันน่าจะเพียงพอสำหรับกีฬามาสเตอร์ในการทดสอบผลิตภัณฑ์ Time to see whether my investment works. ถึงเวลาดูว่าการลงทุนของฉันได้ผลหรือไม่ Yes, it's time to pay a visit to the Adventurers Guild. ได้เวลาเยี่ยมชมสมาคมนักผจญภัยแล้ว As per usual, the staff immediately went off to fetch the guild master when they saw me. ตามปกติพนักงานก็ออกไปหากิลด์มาสเตอร์ทันทีเมื่อพวกเขาเห็นฉัน What was not so usual was the appearance of the guild master. สิ่งที่ไม่ปกติคือการปรากฏตัวของหัวหน้ากีฬา Oh, you're here. Well, what do you พวกคุณอยู่ think? ที่นี่ดี Guild Master Willem was grinning widely but, กิลด์มาสเตอร์วิลเลียมยิ้มกว้างแต่ that was not the thing that caught my attention. นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของฉัน Guild Master, why your hair? GUILDMATER ทำไมผมของคุณ Pfeufen, how does it look? Aren't I more manly มันมีลั now? กษณะอย่างไร Aren't I more manly now? ตอนนี้ฉันไม่เป็นลูกผู้ชายมากขึ้นแล้วเหรอ He certainly looked very cheerful.
เขาดูร่าเริงมากอย่างแน่นอน I'd even say he looked excessively happy. ฉันจะบอกว่าเขาดูมีความสุขมากเกินไป Willem's receding hairline had made a comeback. ขนร่วงของวิลเลียมกลับมาแล้ว The pitiful graying pale comb-over had turned into a wave of smoothed brown curls. หวีสีซีดเถาที่น่าสมเพชกลายเป็นหลอนคลื่นสีน้ำตาลเรียบ Jaya ha ha ha. จะฮ่าฮ่าฮ่า At least, someone's very happy today. อย่างน้อยวันนี้ก็มีคนมีความสุขมาก After enjoying my dumbfounded appearance for a while, he happily invited me to the guildmaster's room. หลังจากเพลิดเพลินกับท่าทางตะลึงงันของฉันสักพักเขาก็เชิญฉันไปที่ห้องหัวหน้ากีฬาอย่างมีความสุข That's quite a drastic change in just 3 days, I mused. นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรุนแรงในเวลาเพียง3 วันโดยรำพึง Still totally taken aback. ยังตกตะลึงอยู่เกมอก It's all thanks to the shampoo and tonic you gave me, he touched his hair tenderly. และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแชมพูและโทนิกที่คุณให้ฉันเขาสัมผัสผมของเขาอย่างอ่อนโยน The hair tonic, in particular, is a great lifesaver. โดยเฉพาะแฮร์โทนิกเป็นตัวช่วยชีวิตที่ดี Well, calling it a lifesaver is a bit. เรียกว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตสักหน่อย I was so surprised to see new hair growing in what had been a barren field. Moreover, look ฉันประห here. ลาดใจมากที่เห็นผมงอกขึ้นใหม่ในพื้นที่ที่เคยแห้งแล้ง นอกจากนี้ Here, being the brown hair on the side of his temples. นี่คือผมสีน้ำตาลที่ด้านข้างขมับของเขา Brown hair actually grew from the roots of the white hair. ผมสีน้ำตาลงอกออกมาจากรากของผมขาว How amazing is that? มันน่าทึ่งแค่ไหน This is certainly an incredible result. นี่เป็นผลลัพธ์ที่เหลือเชื่ออย่างแน่นอน This tonic of yours certainly blew all those other fake medicines and potions out the water. ยาชูกำลังของคุณนี้ทำให้ยาและยาปลอมอื่นๆละลายน้ำได้อย่าง I แน่นอน see. This morning, my hair was long enough to be cut, and so I had all the gray trimmed off. เมื่อเช้านี้ผมของฉันยาวพอที่จะตัดได้ดังนั้นฉันจึงเล็มสีเทาออกทั้งหมด So saying, Guildmaster Willem ran a hand through his short but very thick curly hair. เมื่อพูดจบ GUILDMATER วิลเลียมก็เอามือสางผมหยิกสั้นแต่หนามากของเขา How many years since I had hair like this? 10. กี่ปีแล้วที่มีผมแบบนี้ 10 10. 20. I feel so youthful. Gahaha. I feel so youthful. ฉันรู้สึกอ่อนเยาว์มาก Recapturing your lost youth, indeed. หวนคืนความเยาว์วัยที่หายไปของคุณอย่างแท้จริง Looks like the appraisal did not exaggerate its description at all. ดูเหมือนว่าการประเมินไม่ได้เกินคำบรรยายเลย I must say, the result is quite incredible. ฉันต้องบอกว่าผลลัพธ์นั้นค่อนข้างเหลือเชื่อ I am living proof that the tonic works. ไม่ฉันกำลังพิสูจน์ว่ายาชูกำลังได้ผล So, this means. I prompt. นี่หมายความว่า Count Language must be informed of this. ภาษานับจะต้องแจ้งให้ทราบนี้ I must show him the brand new me. Wahahaha. ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าฉันใหม่เอี่ยม I see, in fact, I really do see. ฉันเห็นจริง You just can't wait to appear in front of Count Language and show off your shiny new hair, can't you? ๆ คุณแทบอดใจรอที่จะปรากฏตัวต่อหน้าภาษานับไม่ได้และอวดผมใหม่ที่เงางามของคุณใช่ไหม
So, when do you plan to visit the Count? แล้วคุณมีแผนจะไปเยี่ยมขบวนเมื่อไหร่ Within the next few days. Do not worry, ภาย once ใน the ไม่กี่ Count วันข้าง knows หน้า about the นี้ effect of this tonic. ยาโทนิก Do not worry, once the Count knows about the effect of this tonic, he will want to see you at once. ไม่ต้องกังวลเมื่อขบวนรู้เกี่ยวกับผลกระทบของยาชูกำลังนี้เขาจะต้องการพบคุณทันที Hair tonics like this are like divine medicines to people like us. ยาบำรุงเช่นนี้เป็นเหมือนยาวิเศษสำหรับคนอย่างเรา So be prepared. ดังนั้นจงเตรียมพร้อม Divine medicine, yes, I see. ยาขั้นเทพใช่ฉันเห็น Speaking of which, the few merchants I met these few days also went a little crazy. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้พ่อค้าไม่กี่คนที่ฉันพบเมื่อ2-3 วันนี้ก็คลั่งไคล้เล็กน้อยเช่นกัน Is that so? อย่างนั้นเหรอ Compared to adventurers who look after our health more, merchants are more likely to lose hair since they depended on their brains a lot to do business. เมื่อเทียบกับนักผจญภัยที่ดูแลสุขภาพของเราพ่อค้ามีแนวโน้มที่จะผมร่วงมากกว่าเนื่องจากพวกเขาต้องใช้สมองอย่างมากในการทำธุรกิจ In fact, my hair has gotten worse off when I became a guild master. All that thinking is not good for hair. ความจริงแล้วผมของฉันร่วงหนักกว่าเดิมเมื่อฉันเป็นกีฬามาสเตอร์ความคิดทั้งหมดนั้นไม่ดีต่อเส้นผม Here, he stroked his hair tenderly again. ที่นี่เขาลูบผมของเขาอย่างอ่อนโยนอีกครั้ง Naturally, I did not reveal the source of my miracle cure, but all of them want to know, will you be selling this tonic? โดยธรรมชาติแล้วฉันไม่ได้เปิดเผยแหล่งที่มาของการรักษาแบบปาฏิหาริย์ของฉันแต่ทุกคนต่างก็อยากรู้ว่าคุณจะขายยาชูกำลังนี้หรือไม่ I haven't given it much thought. ให้มันคิดมาก But, if there's a demand, I don't see why not. แต่ถ้ามีความต้องการฉันไม่เห็นเหตุผล What are you talking about? คุณกำลังพูดถึงอะไร Just look at the effectiveness of this tonic. เพียงแค่ดูที่ประสิทธิภาพของโทนิก Of นี้ course, there will be a demand. จะมีความต้องการ I, for one, will buy it for sure. ฉันจะซื้อมันอย่างแน่นอน Though I still have some of the potion left, I must get my hands on as many แม้ as ว่า I can ฉันจะ afford ยังพอ to. มียาเหลืออยู่บ้าง รับมือของฉัน There was a burning light in the guild master's eyes as he said this. มีประกายไฟในดวงตาของกิลด์มาสเตอร์ขณะที่เขาพูดสิ่งนี้ Well, if I do sell it, ครับถ้าผมขาย I'll probably do it through Lambert's since he's my merchant contact here. ฉันอาจจะทำผ่านแลมเบิร์ตเพราะเขาเป็นผู้ติดต่อค้าขายของฉันที่นี่ Lambert's company. บริษัทของแลมเบิร์ต Good, let me know when it's available for sale. ดีแจ้งให้เราทราบว่ามีจำหน่ายเมื่อใด I could only answer in the affirmative under the passionate stare of this guild master who was willing to spend his own money to buy this special divine hair tonic. ฉันทำได้เพียงตอบตกลงภายใต้การจ้องมองอย่างหลงใหลของกิลด์มาสเตอร์ผู้นี้ที่ยอมควักเงินของตัวเองเพื่อซื้อ Divine Hair Tonic สูตรพิเศษนี้